Wësst der schonns wou der dëst Joer an d'Vakanz gitt? Mam Fliger méi wäit ewech oder awer méi no, vläicht esouguer Vakanz heiheem? Wann der et nach net wësst, dann hu mer lo vläicht deen een oder aneren Tipp. 10 Sekonnen hu mer den Exposanten op der Vakanzefoire ginn, fir iech ze soe firwat hir Destinatioun déi bescht ass. Natürlich müssten Sie in die Schweiz kommen. Wir haben wunderschöne Berge, wunderschöne Seen. Im Winter kann man Ski laufen, im Sommer kann man wandern. Ja, wirklich das beste Land der Welt. To Japan and uh, last year a Japanese cuisine is just uh, registered as World Heritage. Bien évidemment en Croatie, une magnifique destination à plus de 1000 îles avec euh, presque 5, euh, plus de 5000 km de côte euh, qui, est qui est magnifique. On vous attend en Lorraine, autour de Thionville, de Metz, de Nancy, beaucoup d'histoires, de la randonnée, du vélo. Vraiment, il y a beaucoup beaucoup de choses à faire. Bienvenue en Lorraine. Im Schwarzwald, weil da es sehr gute Gerichte gibt und gutes Essen und viel sehr guter Schnaps. Afrika, wenn man jetzt sagt man so speziellen, sie möchte man richtig auf Tiersafari gehen, in ihrer Tiere in ihrer freien Wildnis erleben, dann sind sie da ganz genau richtig. Bien entendu au Canada pour, pour sa nature, pour sa beauté et euh, pour euh, la rencontre des gens, euh, ces Canadiens qui sont magnifiques. Wir kommen aus Zell am See Kaprun, um genau zu sein aus Kaprun. Das ist am Fuße vom Kitzsteinhorngletscher und gleich neben dem See. Also jeder, der die Natur liebt und sich entspannen möchte, der kennt sicher kein anderes das perfekte Urlaubsziel. You should spend your holiday to Indonesia because it's warm, mild during the whole year. It's not cold, it's cheap. People are friendly. C'est la diversité de la, de la République dominicaine qui fait la différence. C'est la destination peut-être numéro 1 dans les Caraïbes. La Turquie est la destination idéale pour ses belles plages, pour sa gastronomie, pour le sport, le golf, pour le thermalisme et pour le sourire. It is very beautiful and well big country and there is uh, natural beauty and different types of uh, uh, cultural you can uh, find there everything. Of course it should be in Thailand. Why? Because if you see all the um, geographic of Thailand, we have beach, we have also mountain, we have also the food and we have also the culture that interests people. Hei zu Lëtzebuerg selbstverständlech. Et Land Lëtzebuerg ass e Land, wat ganz vill ze bidden huet, wat ganz vill flott Ecken hott, wat d'ganzt Joer eppes ze béiden huet, mat der flotter Hotellerie, mat verschiddene Landschaften a wou ee ganz vill ënnerholle kann an och goud äesse kann.